nigo Juli abakago kwanera etaro yomurai wense Dr. William Ruto ase chintunda ime yorgongo rwa Gusii. Oigo niga abakago kwanera chira betega kuriera abamenyi borgongo rwa Gusii ase aboria baraikorwa sorgongo rwo kweneke bwanko bwati bale chire cyo naboigo kweneke buna chabere chigo ikirana. Abantu baminto nande tiamba inyorina goika tokorega sia mone serikali enene. Nindo chena serikali enene neruwete president ochire Gusiiga tadirimo tarikabere. Chinga kiago cha Gusiiga igokonyora nkurware egenteke mo Gusii kende. Didia cheteri tangani chinsamo chirinya chanyanturago na tabete nankobe kare vifa esenya gitari ya Mother Child Center ere ime ya Kisii Teaching and Referral Hospital weikera bono abarai baito mbara bwati bintebi egere manye tomanye na ntumuno Gusii president igato ngainete gusene bintu county etetanya gochikobe bwati ine bwenta barai baito babe chemba president munego kwana yekoroku executive order bake bwati bwango ebintu byachicha on time egera abantu baito batware okwegena wechiese serikali ero toko baisi ko serikali ntoko nyora magendere igogo ikatoto keime tonyora magenderero tukwanirane tutwara omorembe abantu baito bakonyeke ntonda tabe igoro ya judiciary ama akama chikoti cheito chiloya cheito national government yere executive bwate president n'abantu bae igonda tabe goika banta bakwanirane no munwo yomo abantu abakonyemba igwane ino igege ntonkero bae tanire getaraba buya konyemba maetenga kiba korega siabo bono biasambire imajugia chakire gocha goika baisaranse boka banyene abuna chi umbrella chire serikali chire isato the judiciary parliament na executive igo abantu bonsi bibatakore tiga siamo amo serikali teko gendra igo goika bakwanerane onye undo terereti hapa na pale yatokana abantu abango kwanirana bari tigatwanje na none chinga kichinyinga abantu baito nonye none chikoti che nonye judiciary okohongana corruption nero wekatwanchera nena ande twanyarurira sange